Gob hana pungo jak jok péng cuma-cuma, kon syahra mai geutanyoe Aceh. Nyang péng pane nyan? Oh, kita katakanlah itu kan péng dari pemerintah Indonesia. Indonesia tu itu punya kerja utang, apa péng? Beuteupeue mata bansa lôn nyoe. Ijok péng bantuan walau ka habéh hoyong, ka habéh mumang bansa lôn nyoe. Watèe jih buat pengumuman teungoh malam, nyoe kepada masyarakat kamoe, singoh beungoh neujak bak BPD atau bak kantor pos jak cok péng, poh 8. Suboh ka peunoh ureueng nyan. Idop watèe bu nyan dewa dakwah jeulaih suboh trok. Leupie lôn pulang ureueng muphom, lôn peugah bak walek-walek, dah, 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 ureueng ramai dah. Dan ureueng ka keuneuk bungkôh-bungkôh nyang geudua, bungkôh droe, bungkôh nyoe. Ni, ini, kawan jago. Ibu lagi bantuan tu bungkôh leupah dia. Maka dia awak cadran, dah muncul gom. Banyak cok dah gom. Nyang keudum ya, nyang peuen. Cok yu, cok yu, cok yu, cok yu. Tidak, tidak. Mana kena pengumuman sampai ke nyoe, pengumuman buet dia kai tanda dia. Pengumuman! Nyang beuet, nyang beuet, nyang beuet. Itu pun bak gaya apa kan pun nyang beuet. Tapi meunyoe agak meukarat itu, pengumuman! Nyang bantuan. Nyang ada, ada bantuan. Nyang kita, kita bantuan. Yok kilo belum ya? Nah, ya, berapa ni? Ini lama-lama ni. Gua ulama di panggung yang di daun. Ikan kita main lah kayaknya ya punya di daun. Dia kau baik ni bicara. Inong meunyoe lôn, lôn tanyong hana jaweueb mudah. Keunong, keunong, keunong. Na ya beuet ureueng inong tu. Nyang ka raya bu tu. Na di péng bantuan inong. Meusti dikidi dia peugah hana, hana meusti sabab hi bantuan tu meunoe. Geujok mau'izah hasanah, geuseumeubeuet geutanyoe, geujaga aneuk geutanyoe, dan geujaga keustabilan dalam gampông tanyoe. Karena pakon? Deungon na teumpat agama, deungon na ureueng didik agama, maka bak teumpat tersebut Allah sabe-sabe geulimpahkan rahmat, sabe-sabe geucurahkan nikmat keupada peunduduek, khusus jih keupada nanggroe nyang teumpat na seumeubeuet, nyang teumpat na ileumèe agama, ataupun keupada ureueng nyang na ileumèe agama tersebut, nyan bak nanggroe nyan sabe-sabe geucurahkan rahmat oleh Allah Subhanahu wa Taala. Jadi, mewakili dari panitia juga, pada seluruh masyarakat, pada seluruh lapisan masyarakat, baik nyang jak malam nyoe, ataupun nyang jamé bunoe uroe, ataupun nyang keureuja pada malam baroe, nyoe pat na keuleumahan kamoe, pat na keukurangan kamoe, pat na keusalahan dalam bertingkah, ataupun kata-kata, ataupun peunyediaan ala kadar, nyoe meunyoe na kureueng ataupun pat-pat na nyang hana mangat, nyoe kamoe lakée meu'ah beurayeuk that-that. Dan terkhusus kepada pihak donatur, selaku nyang sabe-sabe geucurahkan, yaitu Cut Yan, Bang Gam, Bapak Camat, dan pada seluruh ureueng-ureueng laén mandum nyan donatur nyang sabe-sabe teutap nyang geujok raseuki pada geutanyoe, dan lakée doa pada ureueng nyoe banmandum, dan pada seluruh keluarga-keluarga beugeurida oleh Allah Subhanahu wa Taala dan beugeujok keunikmatan mulai dari donya sampai pada akhirat. Jadi, lôn selaku protokol juga mewakili seluruh panitia, juga mewakili daripada pihak dayah, nyoe kadang bunoe na salah lôn peugah haba, ataupun dari teungku-teungku dari bunoe kadang mungkin na silap, nyoe dalam hal nyoe mewakili nyoe banmandum, kamoe lakée meu'ah sebesar-besarnya. Sigohlom lôn akhiri acara tersebut, sigohlom lôn akhiri kata-kata lôn bak malam nyoe, terlebih dilée tanyoe lakée keusediaan gurée geutanyoe, yaitu keupada Teungku Putéh RK nyang ka trok jiôh dari Bireuen pada geutanyoe. Nyoe kamoe lakée sangat pada gurée kamoe untuk neujok mau'izah hasanah, untuk neupeubeuet ataupun neujok naseuhat-naseuhat keupada kamoe. Keupada gurée kamoe Teungku Putéh RK, teumpat watée kamoe sediakan deungon segala hormat. Lôn mewakili daripada protokol dan panitia beserta seluruh kru yang bertugas, kamoe lakée meu'ah padé rayeuk that-that pat-pat na keusilapan dan terima kasih ateueh segala perhatian. Hadanallah wa iyyakum ajmain. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kepada gurée kamoe nyang kamoe hormati, kamoe persilahkan dengan segala hormat. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin. Huwallazi arsala rasulahu bil huda wa dinil haqq liyuzhirahu ala dini kullih walau karihal musyrikun. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lah. Wa asyhadu anna sayyidana Muhammadan abduhu wa rasuluh la nabiyya ba'dah. Al-mu'azzamu isma wa ma'na indallah wal muttaqin. Wa qala Allah ta'ala fil Qur'anil Karim, a'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Wa ma nursilul mursalina illa mubasysyirina wa mundzirin. Wa qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, "Man ahabba sunnati faqad ahabbani, man ahabbani kana ma'i fil jannah." Sadaqallahul azim wa sadaqa rasuluhun nabiyul karim. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Allahumma rabbi syrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Allahumma ja'alil haqqa 'ala lisani wa qalbi. Allahumma ja'al jam'ana hadza jam'an marhuma wa tafarruqana min ba'dihi tafarruqan ma'suma wa la tada' fina syaqiyyan wa la mahruma. Hadirin mi dan ayah, gurée-gurée lôn tuan, para pengunjung dakwah yang diberikan kemuliaan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ban bandum jeuneh pujoe geutanyoe serahkan hanya kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala, di mana dengan limpahan nikmat, rahmat dan karunia-Nya kepada geutanyoe, nibak malam nyoe geutanyoe turut meramaikan, mensyiarkan akan saboh syiar yang diagungkan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala, yaitu turut memeriahkan acara Maulid Nabi dan diselingi dengan acara dakwah Islam. Nyoe ban bandum merupakan nikmat yang tak terhingga yang Allah berikan kepada geutanyoe, yang atra nyoe mandum, yaitu berupa nikmat rahmat Allah yang hana pernah Allah neulakée bayeue dan hana pernah Allah neupeugét perhitungan ateueh nikmat nyang haleuh Allah bri kepada geutanyoe. Hanya saja berkewajiban ateueh geutanyoe ureuëng Islam, ureuëng nyang beriman, mensyukuri nikmat ateueh pemberian Allah Subhanahu wa Ta'ala. Watée meucikot keu bab syukur nikmat, hana ureuëng nyang han geutem syukur nikmat Allah. Hanya saja lé geutanyoe hana tateuoh cara syukur nikmat Allah. Ada kalanya tateuoh, lôn tuan rasa mandum geutanyoe tatem syukur nikmat Allah. Cara tasyukur nikmat Allah nyang pertama, tapeubasah lidah, bibi teuh, untuk sabe-sabe geutanyoe mengucap akan asma-asma Allah lewat berzikir. Nyang keudua, meningkatkan kualitas dan nilai ibadah geutanyoe kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Yang ketiga yang merupakan definisi daripada bersyukur ialah menempatkan segala pemberian Allah pada jalan yang telah Allah tentukan. Mudah. Pat nyang geuyue peuduek lé Allah, keunan peuduek. Nyang keunyan kheun syukur nikmat. Ada kalanya sebahagian daripada harta geutanyoe gohlom tapeuduek bak jalan agama Allah, bak jalan nyang ka lheueh geupeuteuntée lé Allah, nyan harta nyan gohlom teumasok geutanyoe bersyukur kepada Allah ateueh harta pemberian Allah Subhanahu wa Taala. Sebenarnya, apabila geutanyoe mantong sidroe teuh, tuboh nyoe peuduek bak jalan Allah, artinya ba bak jalan menuntut akan ilmu pengetahuan agama. Ketika ka tameukeuluwarga, istri geutanyoe itu adalah titipan daripada Allah. Demikian halnya aneuk miet. Aneuk miet juga titipan daripada Allah. Peuduek keduanya, ba keduanya bak jalan nyang ka lheueh geuteuntukan lé Allah. Peuturi agama Allah, peuturi soe Allah dan soe Rasulullah. Demikianlah langkah-langkah menuju kepada golongan orang-orang yang senantiasa mau dan tahu bersyukur kepada Allah Subhanahu wa Taala. Seulaweuet saleuem geutanyoe haturkan, geutanyoe hidangkan pula geutanyoe alamatkan dalam leumong sidroe aneuk yatim nyang ketika dalam kandungan beliau ka status yatim. Demikian lahir beliau ateueh rhueng donya nyoe, 2 tahun leubeh kureueng beurubah status menjadi yatim piatu nyang mulia, lagi dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Taala, juga membawa rahmat bagi sekalian alam, termasuk uroe nyang geutanyoe peringati uroe nyoe ialah memperingati hari lahirnya aneuk yatim yang mulia lagi dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Taala. Dari gohlom lahé hana meutateupat silom, wujud zahir gohlom na, beliau telah menyandangi status kemuliaan yang datangnya daripada Allah Subhanahu wa Taala. Demikian beliau berada dalam kandungan ibundanya. Juga ibundanya merasakan akan kemuliaan yang neupeuduek oleh Allah Subhanahu wa Taala. Apalagi ketika beliau lahir keunoe ateueh rhueng donya, merupakan rahmat bagi sekalian alam. Bukan hanya daripada makhluk yang bernama manusia, seluruh jagat donya raya nyoe, baik daripada kalangan manusia, binatang, tumbuh-tumbuhan, tujoh lapéh langét dan tujoh lapéh bumoe merasakan akan datangnya rahmat Allah yang begitu luar biasa. Inilah sosok kemuliaan Habibina wa Syafi'ina wa Dukhrina wa Maulana Muhammad ibni Abdillah, Muhammad Rasulillah, Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nyang sabe-sabe geutanyoe meuseulaweuet keupada beliau, leubeh kureueng geutanyoe tameudoa tameulakée bak Allah, kiranya rahmat dan sejahtera Allah limpahkan kepada beliau dan juga kepada keluarga beliau yang mulia, kepada al sahabat beliau sekalian, dan kepada ulama-ulama mutaqaddimin, mutaakhirin, dan muktabar, juga ulama-ulama zaman yang mana uroe nyoe mantong Allah sisakan daripada nanggroe yang mulia, nanggroe yang geutanyoe cintai, yaitu nanggroe Aceh yang geutanyoe muliakan, yang di mana para alim ulama nyoe, apabila hana lé alim ulama lam saboh nanggroe, nyoe kheueh ibarat geutanyoe beurada dalam peurahô di teungoh laôt raya nyang tahadapi, yaitu geulumbang raya. Terombang-ambing geutanyoe, hana lé alim ulama, hana lé kompas dalam kehidupan, terutama bagian keagamaan. Hana lé meuneumat, hana lé soe peugah, apalagi menyangkut daripada akidah. Takalon uroe nyoe bermacam bagoe program-program dari pemerintah. Gohlom peudeh, gohlom wajéh, insya Allah gohlom. Nyoe ka mulai. Jipeutamong isu atau ide-ide, ideologi-ideologi yang arahnya daripada pemahaman-pemahaman Syiah, di mana untuk digelincirkan akidah-akidah geutanyoe, di mana sabe-sabe para alim ulama geubimbing dan geuajak geutanyoe mangat seulamat akidah di bawah payong Gampông Ahlus Sunnah wal Jamaah. Nyoe kheueh keulebihan daripada ulama-ulama, khususnya ulama Aceh, nyang sabe-sabe neuduek neurô ie mata neumeulakée bak Allah, bagaimanapun keadaannya Aceh, ya Allah, selamatkanlah generasi-generasi Islam di Aceh. Neumakot teuh. Geutanyoe nyang ka tuha-tuha nyoe bak adat hana treb, hana treb lé tameuudeb. Maka harapan-harapan geutanyoe nyoe kita tanamkan kepada aneuk-aneuk miet, generasi-generasi Islam untuk akan datang. Karena teudongnya Islam itu sangat berpengaruh kepada generasi nyang uroe nyoe mantong berstatus kewajiban ateueh geutanyoe untuk tapupuk awaknyan. Tapasok akidah, itikeuet tapeuturi Allah. Oh, ban ka ituri Allah, singoh apabila jeuet keu pejabat-pejabat kampung, kecamatan, dan juga kabupaten seterusnya sampai daerah, nyoe akan terarah ulée-ulée generasi nyoe untuk jipeugong akan akidah Ahlus Sunnah wal Jamaah. Nyang ulôn tuan muliakan dan sama-sama geutanyoe muliakan, pimpinan dayah geutanyoe nyang mulia. Nyoe adak jeuet bék tahôi teungku lah. Ha? Karena memang ureuëng nyang peutimang agama, ureuëng nyang dicintai oleh Allah dan Rasul-Nya. Abi geutanyoe, Abi Munawar, atau meunyoe han cocok Abi Walid. Ha? Droeneuh watée tapeugah meunan sang hi lucu. Neujak bak kamoe keudeh u Bireuen kan? U BBO nyoe miet. Hana ihôi teungku lé, Walid. Hayeue, karena peue hayeue-hayeue na iéleumé. Hai keupeue teuma ni tanyoe tuha ureuëng ka putéh ôk gét haba ureuëng syiek geutanyoe bunoe. Ka tuha ka putéh ôk, tapi hana pat pakai. Mangkang sagoe aneuk miet na iéleumé, maka tapeumulialah ureuëng nyang na iéleumé. Kon keu gobnyan, keu iéleumé gobnyan. Ya, sama-sama kita muliakan Abi Munawar beserta dengan keluarga beliau sekalian. Kita doakan Allah berikan kesehatan, kekuatan, dan kesabaran dalam menjalani kepemimpinan atau menjalankan, yaitu tempat pengajian agama nyoe. Mudah-mudahan rayeuk dukungan daripada perangkat-perangkat gampông, ureuëng tuha-ureuëng tuha gampông, dan geutanyoe umumnya para pemuda, dukung tempat beuet. Karena ngon na tempat beuet, göt gampông geutanyoe. Kon göt dayah nyoe karena jak duek bak gampông geutanyoe, kon. Kiban cit, göt gampông geutanyoe wak iduek dayah inoe. Atau contoh meunoe. Di Arab ideh na Mon Zamzam. Mon Zamzam. Mon nyan hana hayeue seubeuna droe. Hana hayeue mon nyan. Peue jeuet jihayeue? Karena iduek ié Zamzam di dalam mon nyan. Maka hayeue mon. Berarti teuga. Hayeue Mon Zamzam karena jak duek ié Zamzam nyan. Hayeue ié Mon Zamzam. Pat jak iduek ideh, ié nyan hayeue. Ban ka iduek lam mon, mon hayeue. Gara-gara iduek ié hayeue. Nyoe meunoe cit. Gara-gara iduek dayah nyoe lagak gampông. Treun rahmat Allah. Di mana na teumpat pengajian balai beuet atau dayah, nyan sama lagée geutanyoe lam bumoe takalon keudeh u langét, deuh bintang sineuk sapat udeb lampu. Nyang demikian makhluk Allah dari langét, kalon keunoe u bumoe, hue panyöt sineuk-sineuk sapat, nyang keuh panyöt-panyöt iéleumé Allah, yaitu dayah atau tempat-tempat pengajian agama. Maka kita dukunglah, ha, semaksimal mungkin dan bék peukheun nyan bék jeuet keu musoh dayah. Tapi, ya peunyakét-peunyakét nyang hana seunang keu dayah, nyan peunyakét rayeuk nyan. Soe nyang geudoe jadi? Iya kan? Misalnya kan masyarakat hana galak keu dayah, peunyakét. Itu apa perangkat, itu perangkat peunyakét. Oh, pemimpin peunyakét. Peunyakét bék neukeubah. Bèk neukeubah, bèk neukeubah peunyakét nyan. Icumé maté dayah nyang keu paleng brok daerah droe. Lheueh brok mulat, mukulat lom. Bèk neubiarkan nyan. Beu-udép dayah. Aneuk-aneuk miet jak jok keunoe, ka cukôp mangat na dayah nyan, teuka sama aneuk mantong tatulak keunoe. Peugah. Malam tapeupuléh lé bron tu, tapeugah bak yah aneuk miet, "Ya, tamah lom, pakon, keudeh tatulak tu." Ramé dayah. Ya, cuma bèk tulak-tulak aneuk miet mantong lah. Ha? Nyoe bang ka tapeugah meunan lé malam nyoe meuneuseuthat tu. 3 minggu lahé ju lam saboh gampông 18 droe diberi. Hana cak. Lewat nyoe, gawat hai meupakat ko. Kana dayah. Maksud jih beutôi, beutôi. Maksud jih bèk ubé nyoe brok ulèe niat tulak u dayah, na buet kamoe nyoe. Ha? Ka payah bloe SKM nyang seutôt dayah nyoe, ka kureueng keureuja. Dukung, dukung. Dayah dukung. Lôn tuan, nyoe seubeuna jih ban lé musibah, ban lé mupok lôn tuan, karena keadaan kureueng sehat. Cuman mengingat, karena ban neupeugah lé gurèe geutanyoe, Teungku Yan nyan, nyoe di dayah, Bu, di balè. Ilôn galak lôn hana mupat di balè nyan deh. Ci galak droe. Alèh pat hom. Padahai, hai, di haba nyan kan, bak dayah meutamah ureueng hana ramé. Tapi galak lôn, sebab untuk mengajak ureueng beugeutem jak beugét. Ramé-ramé gurèe-gurèe geutanyoe inoe, tajak tatanyong mi. Bulom na aneuk, dum hana aneuk di dayah, tajak tatanyong. Assalamualaikum gurèe. Waalaikumsalam. Gurèe, di lôn sang apa-apa na kan? Kami akan teupeu baju laén tanyong. Kamu suji meunoe gurèe, na hawa aneuk bubu sitik sigoe. Ya, meunan, tulông na peugah ya. Bèk aneuk tatulak keunoe, inoe meugeumeuleupot dan itik, nyoe nang itik woh-woh nyoe geuh. Hawa ada sitik, hana boh tabah. Di kamoe dayah meunan. Sabab dayah ka keureuleng-keureuleng, jajan eu bak HP di itik gop-gop baju. Nyang lah sigoe-goe, podi. Dah tatulak aneuk miet singoh hana meulalè. Nyan kan beutôi kheun ayah ureueng syik na nyang bunoe. Sebenarnya itu kewajiban yang diwajibkan oleh Allah kepada pimpinan keluarga. Suami geutanyoe geupeuwajéb nyan, geuembankan oleh Allah beumampu tapeurunoe peurumoh teuh. Kon mudah-mudah tameukawen geutanyoe nyan ileumèe peungeutahuan agama menyangkut dengan ileumèe tauhid. Fardhu ain, wajéb peurunoe kepada peurumoh. Ma uroe nyoe tanyoe hana keumampuan untuk peurunoe nyan, apa salahnya kita dukung, tapeuramé dayah, tajak bak dayah. Suami jak beuet, peurumoh jak beuet, cukôp indah. Meunyoe hana tatem meunan, hana cara laén ureueng silôn. Ha? Neupreh-preh sigohlom bala. Nyan ban lôn dakwah mantong nyan, di Aceh Utara, Aceh Timu, ban mantong lôn tuan peugah. Apabila han tatueng lé ileumèe agama Allah, pakon bak tahun baru geubri ié lé Allah? Pakon? Neupeugah dan meunyoe na cara nèk nilai neubèe dan peugah. Nyoe lôn peugah. Ilôn ata geupeugah lé Allah. Ata geupeugah lé Rasulullah. Pakon bak akhé thon, bak awai thon lagèe nyoe geujok banjir, geujok musibah pakon? Dan beu-ié lé, nyang jeuet ganti-ganti deungon. Ha? Beu-ié pakon? Karena umumnya geutanyoe ureueng Islam itu tidak mesti di Aceh, di mana saja. Ya, identik kepada geutanyoe ureueng Aceh, ureueng Aceh, ureueng Sapu geutanyoe. Asai ka thon barô kapré, ka jak piknik mé aneuk peurumoh bak teumpat-teumpat nyang na ié. Ah, maka seolah-olah geukheun lé Allah, nyoe bèk kaya mita ié beuh, kujok ngon karasa ngon ma binanga tiga ni. Yo. Watèe meunan ka hana galak leubeh ié rasa. Sabab kon lé tiga dua droe ka kusampaikan, cit dakwah di Aceh Timu, di Aceh Utara, sapeue nyang kusampaikan. Hana kali ngon, lheueh ma kureueng. Kami na hawa inoe, inoe na pun meulumpo-meulumpo, bak peucih han troh ié, na ié inoe. Ya, awak nyoe di dataran tinggi kan, malam baroesa lôn tuan dakwah di Geumpang. Ya kan dataran tinggi, bak ulèe glé di watèe cot. Lôn peugah bak ureueng nyoe, bèk neupiké inoe daerah droen han troh ié. Allah watèe neubri ié mudah, hana meucéh banjir nyan ié laôt, ié nyan hana meucéh. Geupeutheun ié glé 10 kali leubeh le ié glé daripada ié laôt. Jadi bamè teumandum keunan bak terminal kacok manyèn teuh. Ihu teumandum hana peue tamayang ngon Allah Taala. Ha, kenapa kita watèe thon barô droe teuh hana soe pakoe? Watèe thon barô kaphé kan lé. Di kaphé meugabuek dah. Kaphé geulong droe. Nyang puwoe nyang keu geutanyoe Islam nyang inai geuh. Aléh kuilap beu-ié ni ngecok. Dam lé kan beugalak sigoe-goe kan. Beugalak teuh rahmat Allah. Ya Allah, neubri kamoe rahmat ya Allah, beujiôh daripada bala. Nyoe bala nyang ka na gohlom beh, laén ka tacok, geujok lé Allah beutubi-tubi. Nyoe mudah-mudahan ini menjadi semacam sorotan utama Geutanyoe ureuëng Aceh, takalon musibah syedara-syedara geutanyoe, nyoe gambaran besar. Beujeuet keu peulajaran. Bék lé pungo daripada nyang model-model meunan, karena Allah mampu. Watée neuneuk bi, apa keinginan umat manusia pada umumnya, misalnya daerah Aceh, peue nyang identik keu awaknyan? Oh, ié, hana payah tajam tu, aku periksa tu bujuk. Nyan ié, ié laôt, ié laôt. Siuroe, lhée goe lakée idin bak Allah Taala, lhée goe. Ijak lé ié, poh 10 beungoh ijak ié sigoe. Jak peugah bak Allah, "Ya Allah, neubri idin ya Allah lôn ék keudeh u darat sigoe." Neukheun lé Allah, "Keupeue?" "Droe nyoe ya Allah ka kuraja that teuma kusampôh sigoe." Bék lé. Droe keuh makhluk, makhluk preh peurintah daripada Khalik. Saya yang menciptakan kalian, kalian bék seumena-mena, preh peurintah bak lôn. Ka göt ya Allah. Dong lé ié. Nyan ié ka keunong, ka ikab-kab sigoe. Nyang meunan neupeugah lé Rasulullah. Nyang poh 10 jak sigoe, poh 2 jak sigoe, singoh-singoh lhée. Ya Allah, lôn ék lé. Ka preh ilée di kubu, ka preh kiban ilée ka. Ha? Kamu manusia. Oh, kamu makhluk, manusia itu juga makhluk. Sama-sama makhluk, terima perintah bak lôn. Peue nyang lôn perintah, nyan barô peubuet. Apa kalian tidak melihat malaikat? Kiban sifat malaikat, "La ya'sunallaha ma amarahum wa yaf'aluna ma yu'marun," kata Allah. Meunyoe lôn perintah jak, barô jak. Hantom peureunah nyang meulakée awaknyan. Sebenarnya, ya Allah, ka brat that geuhon ka bumoe, ya Allah. Brat that maksiet keu droe, ya Allah. Kamoe jih meukalon, ya Allah. Bukannya mereka bersyukur kepadamu di atas nikmat yang Kau berikan, awaknyan khianat droe, ya Allah, beungéh that kamoe. Ka dua goe. Rara mungkin jak lom sigoe teuk. Iya, ya Allah. Oh, mantong budak ka preh lé diat. Ya Allah, tiga dah je, ya Allah. Beukaji ji, beukaji ji, nyoe keuneuk bri ji, nyoe keuneuk angkat ji, peugah bak ngon kan, keuneuk bri ji, keuneuk bri ji. Daerah ke banyak, nanti yang tak lain lagi empat daerah Aceh Utara, ya Allah. Ambo cit caju ibu nai dia. Iya, demikian. Memang nama dia nak dia peugah Aceh Utara, inan. Ha, di Aceh, Aceh Timur, cit turun je lihat. Dan lé Allah Taala. Apa laén pat na deuh lah. Bireuen seubeunari ka jeuet teupeue, ya Allah. Bireuen. Cuma ya Allah, geupreh kadang-kadang akhé-akhé beuleusa tu. Ya, itu dah. Nah, itu pun dia. Mungkin akhé-akhé beuleusa Bireuen. Ikut maju lam keunoe, Kabupaten Pidie. Beutôi lé Allah Taala ka preh lé Pidie, baroe ka ban lé gempa. Nanti mungkin uku-uku nyoe nyang hai patéh lom teubi gempa ni, tarôn ju buleue sigoe laôt. Patéh lom, daerah Saré, Allah kiban cara, ya Allah. Saré pun juga, awak nyang meuté muka-muka kacang nan buku, ya, meuté cing seumayang, ya. Meuté cing taat, lut. Kalau tu, ya Allah. Le nyang taat daripada nyang taat. Jadi tarôn nyang taat-taat, lanjut. Pusat tron, ya Allah. Daerah Aceh Rayeuk? Nyan daerah-daerah Montasi, ya Allah, nyang ka deuh-deuh. Ha. Itu lé ié. Ha, itu lé ié. Man daerah Montasi ka rayeuk dah, ya? Nyang keu, nyang na jroh tu, keu Pak Camat na dalam itu. Ikheun lé awak nyoe, teuh lôn peugah meunan, nyan karena ikheun camat peugah meunan. Ikheun nyang hana paham, meukeue kuteunak mai barang kata je. Nyoe, nyoe dakwah lôn bak YouTube na kuturi ureueng hana. Sampai lôn kusampaikan kebenaran. Ubé nyang ka kukeulileng dakwah Aceh nyoe, Aceh nyoe ka lheueh kukeulileng dakwah. Nyang na jeuet keu camat nyang keudua peue sagai. Inoe bak droe nyang hadir bak dakwah. Ya kan, awak droe jeuet keu saksi, dia meunyoe na empat ureueng son jeuet direkam macam suara dia, lôn kon bangsa yo, bang. Ban ucek meunoe neupiké hana leupah teupeu neucit deh tu. Ye, siap. Berarti nyang na deuh camat bak dakwah, nyang keu camat droe ninoe sidroe, camat Pidie sidroe, lé Teungku Bakhtiar, alé Ilyas, alé Bakhtiar Ilyas, ka tuwoe lôn. Pernah neupinah beliau keudeh u camat Geumpang watée nyan. Nyang keudua droe camat nyan, laén lé singeut, alé hana lé camat, hana meuteupeu. Asai kapak nyan pasti mewakili. Mewakili, mewakili, mewakili. Nyang hana mewakili, peuen. Nyang pejabat asai keupeuen, nyang mereka tungoh mugreb, tungoh lé ya. Cie cara-cara dakwah nyang beuna Bapak Camat, Bapak Bupati, Cina, tam lupa. Jadi kena je hideung buat Aceh nyoe. Alé keupeue jeuet Aceh nyoe keu wallahu alam. Nyang keu harapan geutanyoe nyang keulangèe nyoe tingkat kecamatan nyoe geutem hadir Bapak Camat nyang mulia keunoe bak teumpat nyoe, itu satu kehormatan. Pada kira pupuk gula lungki nyoe nyoe. Iya kan? Ada tak kira ras status jih lé. Keunoe lam lungki nyoe habéh lén keunoe. Tapi seorang Bapak Camat karena ureueng meuagama, memang ulèe-ulèe, geutem jak keunoe gak sitet. Artinya apa? Beliau akan menjadi semacam motivasi. Beurajak geutanyoe, dum lôn lagèe nyoe, gata pulang. Bak peue hana mewah kehidupan lôn, lam kantô, lam AC, mobil mewah. Ya kan, semacam nyan, tapi hana geupeugah. Tapi seolah-olah jeuet keu saboh gambaran dalam pandangan geutanyoe. Peue kureueng kehidupan beliau, tapi tetap neuboh watèe keunoe bak teumpat agama. Rayeuk that nilai teumpat agama nyoe dalam pandangan Allah Subhanahu wa Taala. Dalam kitab Sirus Salikin, rot luwa, Jauhar Mauhub, inan neupeugah keulebihan ilmu. Jadi, bèk na neupandang siblah mata. Meunyoe hana patéh, meuseuti keudit trok dayah nyoe, bèk neupreh 3 minggu dua. Bèk. 1 kali 24 jam neukalon treun bala. Pasti, pasti. Lagèe ureueng hana galak keu ulama, pada hakikatnya mereka memang tidak mencintai ulama, itu berarti hana galak lé keu agama. Karena senantiasa ulama nyoe nyang neuba itu agama. Agama Allah cit neuba. Hana galak keu ulama, sama tanyoe hana galak keu ulama, keu agama. Ulama, agama. Demikian juga dayah. Inoe teumpat tatrông ileumèe peungeutahuan agama di dayah. Meunyoe kamoe idéh teuh nama Nam Peudong dayah barô umpamanya, nyang beudôh ju kamoe, peuté-peuté nyang ubit-ubit meuh, jak bak gurèe. Gurèe, na neucok péng peumeurintah, kamoe hana. Karena na dayah-dayah nyang hana neutông péng peumeurintah, teumasok lagèe dayah lôn tuan, meusiribèe rupiah hana rôh péng peumeurintah. Peue hareuem Teungku? Hana lôn peugah hareuem lôn. Lôn prinsip droe lôn dari almarhum abi ulôn tuan, ka lheueh neuwasiet hana neubi cok-cok péng peumeurintah untuk bab agama. Tapi ada juga dayah-dayah nyang neucok, neucok ju, kon lôn persoalkan. Arti jih beudôh kamoe tanyong nyoe na neurôh péng peumeurintah, oh hana, kamoe hana bantuan sapeue, kamoe peumeurintah kan sapeue that. Beudôh kamoe jak mita. Beuna ureueng teungoh keumukoh lakèe jikeu dua aneuk sapo padé, bangun dayah, peudot beuna saboh balè, tho ukeue beuna saboh balè, beuberkembang. Paleng tapeuramé ju. Baik beu aneuk miet, baik beu aneuk muda, baik beu ureueng tuha agam, ureueng tuha inong, supaya sabe dalam lindungan Allah, sabe dalam ilmu pengetahuan agama Allah. Geutanyoe meulalè ju, abah meucit trép that meudoa udép, trép that meudoa udép. Hana trép lé teungku. Siuroe singoh geujok watèe lé Allah keupada Nabi geutanyoe nyang mulia Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Siuroe singoh. Sa donya bandeng ngon sa akhirat, 1000. Artinya 1500 thôn neujok watèe donya nyoe, umu donya keupada Nabi geutanyoe nyang mulia. 1500 thôn. Uroe nyoe ka jalan 1443 Hijriah. Ka hana trép lé nyan. Bèk tapreh 1500. Karena Syekh Ibnu Hajar Al-Asqalani berpendapat, terjadinya kiamat donya hana trok 1500 thôn. 1400 sekian, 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 terjadi gejolak, ha, gambaran ataupun ka mendekati kepada kiamat donya. 1400 sekian, sekian. Ini, nyoe ka trok nyoe. Sebagaimana kata Rasulullah, pada akhir zaman akan terjadi di tengah umatku, di akhir zaman nanti, nyang keu nyoe akhir zaman. Hana peue neupreh lé, neupiké droe lheueh nyoe kon, jinoe. Nyoe akhir zaman. Jadi bèk lé neumeuladit nyoe. Cuma dia tapeugah-peugah bab akhir zaman, tapeugah-peugah bab kiamat nyoe. Lagèe babah dakwah nyang kakak, lôn sering lôn peugah-peugah bab-bab, peue kheun, kiamat. Maksud jih lôn dong ukeue ngat jeulaih neu, bèk peugah gob putéh, hana putéh sagai gob nunggu. Na deuh. Ureueng inong na deuh. Hana deuh. Singon jak bak dosmir neusemprot mata tu. Ot noe lagak teungku hana deuh lôn. Ni, lôn pernah lam dakwah lôn peugah bahwa kiamat hana trép lé. Hana trép lé kiamat. Sabe-sabe di mana-mana dakwah lôn peugah. Trok bak saboh teumpat. Singoh lôn dakwah lagèe nyoe geubeudôh ureueng tuha geudong di ikeue nyan. Teungku, lôn peugah bak nyoe teungoh dakwah bak. Teungoh dakwah nyoe. Meunyoe lôn tanyong teuk mantong lôn dakwah. Lôn teungku lôn na tingap nyang jinoe yue. Peue neutanyong bak? Teungku lôn umu ka 63. Teuma, nyan peugah umu droeneuh bak dakwah gob keunoe. Lôn maksud jih meunoe teungku. 63 thôn ka umu. Dari manyak lôn sabe na lôn jak bak dakwah. Trok bak dakwah, geupeugah teungku donya hana trép lé. Tanyoe ka toe that ngon kiamat. Dari SD lôn jameun lôn jak bak dakwah, Haba lam dakwah sabe-sabe donya ka trok kiamat, donya ka trok kiamat. Nyoe ka 63 malam nyoe Teungku, kujak bak dakwah droeneuh, droe-droe neupeugah, donya ka trok kiamat. Meunyoe tanyong bak droeneuh kiamat pajan beutôi lé? Geupike gobnyan kiamat nyan jeuet kiasan malam gobnyan. Lagèe pasar malam nyang indah jeuet lagèe sangat-sangat kong. Lôn peugah, Pak, slow mantong, slow mantong lôn. Bèk galak that keu kiamat. Kiamat nyoe meutuwah, kiamat. Neupeugah lé Rasulullah huru-hara kiamat ketika keuneuk kiamat nyan, huru-hara nyan. Apabila aneuk miet SD mantong ubit, iteumé kalon huru-hara kiamat nyang keu bak idong nyan putéh ôk tuha. Adeueb, nyan adeueb Allah. Maka jih geutanyoe ureueng beriman hana neubi keuseumpatan lé Allah untuk kalon kiamat, hana neubi. Nyan iman. Ureueng nyang beriman hana neubi kalon kiamat donya lé Allah. Apabila ureueng teungoh neumumè, mumè na, melahirkan na sakét. Na troh su meunan. Melahirkan na sakét. Tapi, nyang meunyoe neueu peristiwa kiamat, meu'ah. Aneuk miet, iteubiet keudroe hana sakét. Hana sakét, pakon? Adeueb that dan sakét that peristiwa kiamat. Jadi, bèk meulumpoe-lumpoe lé. Tengok nyang jak dia hana buet, lalu awak dia jaga tu. Tengok nyang punya kiamat dia. Kupunya. Kata dia yang buku lain, bukan buku kiamat. Bèk lé neumeulakèe mi meutuwah. Dalam kitab Sirus Salikin nyang di rot luwa, bak jilid sa dua, kelebihan ilmu ya, mula. Ya, kelebihan ilmu. Apabila geutanyoe tabeudôh dari rumoh teuneuk jak beuet, baik di dayah, meunasah, masjid, artinya majelis ilmu. Beudôh geutanyoe untuk tajak bak teumpat beuet. Apabila kita melewati daripada kuburan umum, bak teumpat kubu gampông na kuburan, gampông jrat, talewat keunaran. Talewat tujuan dunia beuet, sidroe dijeuet. Apa kata Allah? Hai malaikat, malaikat nyang deungoe geuadeueb. Ha, manusia-manusia di alam barzakh nyang deungoe geuseupôt, Allah pun neupeugah, "Hentikan azab. Bèk lé taadeueb." Pakon ya Allah? Pat takalon. Na salah sidroe hamba lôn teungoh jilewat keunaran, muliakan. Nyang dum mulia meutuwah geupeutheun adeueb lé Allah. Oh lheueh adeueb nyan neupeutheun Allah, neupeutheun rahmat keupada ureueng-ureueng di alam barzakh, neupeutheun rahmat Allah. Sigoe talewat 40 uroe, 40 malam, meutheun adeueb. Coba bayangkan, dek na mulia tanyoe dek tatuntut ileumèe Allah. Makanya saran lôn tuan, meunyoe teuneuk jak beuet, takalon lé pat na lampôh jrat. Ya, maksud inoe dayah. Idéh lampôh jrat. Nyang jak beutôi udeh deh, nyang wéh keunoe, nyang keunoe jak. Pakon? Hana lé adeueb ureueng di alam barzakh nyoe dua. Ureueng nyoe tatulông syedara di alam barzakh, singoh Allah neutulông tanyoe. Neupike mangat that di alam barzakh, hana pat peugah lôn. Hana pat meungadu inan, beutaranggung, beuraya that jeuet, takliek. Teutap hana soe bantu melainkan amal perbuatan watèe lam dunia. Coba bayangkan kelebihan geutanyoe jak meununtut ileumèe Allah Subhanahu wa Taala. Tapi nyang meununtut geutheun adeueb luar biasa. Hék, hék tamita ileumèe Allah, hék. Hék that. Uroe nyoe tapi keupada ureueng syiek lôn mudah neumita ileumèe dikarena hana hafalan. Kamoe jameun lam dayah jiwafai. Muwafak ya. Na nyang keunong hafai siribèe boh bit. Oh, luar biasa nyan meucabur u nyan. Oh, gohlom tahafai keu fa'il-fa'il dan sebagainya. Kuno. Uroe nyoe dia pun cukup mudah, saja ada juga-juga igoe teumeulee keudroe tu. Mula dia seumayang bit. Dia seumayang bit, ya, udah. Dia teubri bui leumo. Dia teubri bui leumo, dia teumé kuih sikit, rukok sebab. Rukok beulana kuih, nah, juga-juga igoe. Rukok mudah pun orang. Taruh lam beuet. Dia kata hana, bu lôn tanya. Na tanyoe ada tu pada pak beuet kali gurèe. Ah, nyang mana nyoe Teungku, Teungku bakal na beuet lôn. Kheun lôn nyan. Nah. Nah, mana? Hana pernah geuyue kheun bak geutanyoe. Pakon hana geuyue? Karena memang hana geuyue. Dan meunyoe memang takarat, nyoe keunong kheun di Gaga Sapo, titip pengajian, tanyoe kheun di Gaga Sapo, bina wayang beuet. Ya, paling-paling, di malam dua droe, yue, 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 sampai tinggai balai soh nyan. Keuneuk wayang bak geutanyoe, keuneuk gaya beuet lé kah, nak buya lé kah? Maka, malam baroe itu ku pitega dah. Wak ke yue kheun jam 10 sampai 2. Mang ka malaikat ke bawa nyoe. Keuneuk wayang, nak yue kheun kah? Bak droe ku geuyue kheun, lé sengaja nyan lé ku. Kèe phon lam kèe ulang. Nyan lah pasti malam nyoe lakèe geuyue ulang. Nyan pasti deungon kan hana. Taduek tadeungoe, tatanyong. Hop le keuleubehan ileumèe. Mudah-mudahan geutanyoe nyang yakin keu duek nan hék untuk tamita ileumèe Allah. Tapi ateueh nama yakin, ceutap geubi ileumèe nyang lé Allah, bèk yo lé. Oh, takira le paleng hék mita ileumèe, teunyata kon mita ileumèe paleng hék. Meusti tajaga ileumèe nyang ka geubri lé Allah, nyan nyang paleng hék. Ileumèe nyang ka lheueh tatuntut, neubi lé Allah. Ka neubi, ci jaga ileumèe nyan siat. Sesuai bagaimana nyang ka lheueh ditentukan oleh Allah. Sidroe ureueng na ileumèe, karena besok akan dipertanyakan oleh Allah Subhanahu wa Taala. Dan dia mudah-mudahan. Neukalon Imam Syafi'i. Ya, Imam Syafi'i, ya, kan kita tahu lewat sejarah, ya kan? Bunoe kali peugah lé ureueng Syiah tengok. Dalam kandungan ibundanya 4 tahun, 4 thon nyan dua. 4 thon nyan kon watèe nyang bagaih, trép 4 thon. Hai tanyoe ureueng meungandong uroe nyoe 9 buleuen 10 uroe, 9 buleuen 11 uroe ka geubeuet. Mandum. Musyawarah dengan suami, ayah di Banjara, ka 11 uroe na lahé lah. Nyang mana lé, buka bak leumah, mana kutong itu? Kamu sendiri nak tengok gambar doktor. Ya, apa doktor yang tengok? Dibri dulu oleh doktor, waktu tahu, dua doktor. Golom nyang meutai teumeutrom dalam, mari dia lagi lagi. Ya kan? Tanyong iya tu, bengkok leubeh watèe, iya tu. Tolong perhatikan makanan nyang geutanyoe asumsi, nyang geutanyoe peutamong nyoe. Bèk roh daripada makanan nyang meujeuneh daripada meujeuneh hareuem. Neukalon Imam Syafi'i watèe geupasoe makanan oleh ibundanya, kok gèt teunyata. Kenapa? Karena apa yang dikonsumsi oleh orang tuanya, roh geupajoh lé aneuk nyang na dalam kandungan. Neu fadilah, hikmah di balik dijaga daripada makanan yang haram. Imam Syafi'i lahé u donya 7 thon, 7 thon. Al-Quran 30 juh lam ulèe, 30 juh. Ci neutanyong jaroe dami aneuk geutanyoe nyang 10 thon dah. Bèk 7. Beutôi bèk 7 untuk kana Imam Syafi'i baru montasi dia. Nyang 10 thon aneuk geutanyoe nyang na 30 juh. Bèk 30 wat. 3 juh dah, ini tengok. Nah. Hana jadi apa? Kadang hana nami lah. Hana, hana. IQ cerdas. Imam Syafi'i ulèe hayeue that. Nyang keu IQ nyoe leumah. Leumoh IQ aneuk geutanyoe karena le meu'uet atra hareuem. Nyang pertama, tulông ingat nilai nyang pertama. Nyoe apabila geuh dijaga, aneuk teulahé IQ cerdas. Lagak. Nyang neukalon Imam Syafi'i 7 thon. 7 thon ka na 30 juh Al-Quran lam ulèe. Cék, nanti. Pat nyang na peugah ulama bak watèe nyan peugah Imam Syafi'i jak. Meunyoe inoe, peugah di Labuhan Haji, di Aceh Selatan, Bireuen, Aceh Timu, bahkan u Banten umpama, tetap neubeurangkat Imam Syafi'i. Watèe nyan peugah di Baghdad na sidroe ulama besar nyang bernama Imam Malik. Neupeugah Imam Syafi'i jak bak Imam Malik. Kemudian ditanyong bak ureueng gampông, pat rumoh ulama besar nyang bernama Syekh Imam Malik? Nyang pat lam gubuk nyan. Takjub Imam Syafi'i, sidroe ulama besar hana geupiléh mewah teumpat tinggal. Ha? Neujak dia kata, "Assalamualaikum." Kebetulan na ajudan Imam Malik di dalam. Neuteubiet, "Waalaikumsalam." "Soe Teungku?" "Lôn sidroe aneuk muda nyang mencintai akan ilmu-ilmu Allah Subhanahu wa Taala. Lôn tuan deungoe na sidroe ulama besar nyang tinggai hinoe, nyang bernama Syekh Imam Malik. Maka lôn tuan jak keunoe ka lôn tanyong, meunoe geupeugah nyoe rumoh gobnyan." "Peue beutôi, Teungku?" "Beutôi," geupeugah lé ajudan Imam Malik. "Na syekh dalam?" "Na, teungoh istirahat." "Peue jeuet lôn beutamu, lôn piôh?" "Peue tujuan, Teungku?" "Neupeugah bak syekh, lôn tuan bernama Muhammad bin Idris Asy-Syafi'i, nyang datang daripada jiôh tujuan untuk neujak tuntut ileumèe Allah nyang na bak gobnyan. Sagai Teungku preh siat." Tamong ajudan jak peugah bak Imam Malik, "Syekh, na jamé luwa." "Soe?" "Hai neupeugah Muhammad bin Idris Asy-Syafi'i. Nyan tujuan jak beuet bak droe." "Oh, jak beuet? Aneuk muda?" "Aneuk muda, Syekh." "Alhamdulillah. Mantong na aneuk muda yang punya pemikiran terhadap ilmu pengetahuan agama Allah." Seunang Imam Malik. Neukheun Imam Malik, "Nyang pat kitab nyoe kan tajok bak Muhammad bin Idris, tapeugah nyoe ateueh pemberian lôn. Keupeue? Meunyoe tujuan nyan jak beuet bak lôn, Yue beuet kitab nyoe, ya. Karena ada kitab saboh yang paling masyhur, yaitu kitab Al-Muwatta karangan Imam Malik. Neujoklah kitab nyan bak Imam Syafi'i, neuyue beuet kitab nyan, ya. Hana teuba, ya, Bu. Hana teuba kitab nyan. Leubeh kureueng na unoe. Syarah penjelasan daripada kitab nyan, meunyoe tasuson, mungkin lewat kampung balai nyan, boleh. Nyan syarah penjelasan dari kitab nyan. Neumat kitab nyan lé Imam Syafi'i. Neukheun lé ajudan Syafi'i, neupeugah lé Syekh Imam Malik, meunyoe neubeuet bak gobnyan, neubeuet kitab nyoe lé droeneuh. Pakon? Karena meunyoe hana neubeuet kitab nyoe, watée neubeuet bak Imam Malik teuk han nyambong, hana teuho. Neubeuet kitab nyoe lé. Lheueh neubeuet nyoe ka abéh, barô neumeurumpok ngon gobnyan, barô meupeubeuet lom teuk. Neukheun lé Imam Syafi'i tanpa ada rasa sombong. Teungku, neupeugah bak Syekh Imam Malik, kitab Al-Muwatta nyoe nyang pat lam ulée lôn lom. Soe han bangga na aneuk miet nyan. Nyan umu 11 thon nyan. Karena dari 7 thon bunoe ka neumampu neuhafai Al-Quran 30 juz, neubeurangkat 8, sikureueng sigoe 11 thon, nyang meurumpok ngon Imam Malik reuncana geuniak buet mandum. Karena Imam Syafi'i, peue nyang neukalon lagée tarek lé busoe beurani lam ulée. Peue nyang neukalon, iték seudot mandum. Sehingga ada riwayat yang menceritakan, ketika Imam Malik membuka kitab, nyang meunoe kitab, ni, nyang meunoe kitab. Ya. Watée lheueh neukalon bak lembaran dah nyoe, tiba-tiba diazan, geujak solat, geutanda lé Imam Malik, nyoe ka lheueh dah nyoe, berarti enteuk dah nyoe. Neutôp kitab, neusolat. Lheueh neusolat, watée neubuka kitab, nyoe payah tutôp nyoe. Nyang rot dah nyoe payah tôp. Pakon man nyoe geukalon lom, itamong lom, iseudot lom. Nyang ban cepat pikiran. Peue nyang geukalon nyan, tiga baca, lanjut hidup nyoe. Geutanyoe biasa kita baca, ka lheueh tabaca, teubiet péng kanan. Kan sering na bak kedai kupi, sini bak kedai kupi, ya. Na bak kedai kupi ureueng baca koran nyan, ya. Dudoe baca koran, ya. Kani nyoe, poh siteungoh kureueng phon geumat koran. Itingoh 12 geulom, ya. Macam dulu, dulu. Sini jan, ya, ya. Tunggu kui peugah bak koran, mikir ni lagu debu. Maka dia kata lima koran. Hai, cik, mama geulom je, baca-baca, lagu debu buat lagi. Apa yang dia tengok, hana debu baca. Imam Syafi'i peue nyang geukalon seudot mandum lam ulée. Mandum seudot. Nyang ban cerdas. Sehingga takjub Imam Malik watée geukalon. Oi, peugah lé aneuk muda nyan mandum kitab karangan lôn ka na lam ulée. Sang gohlom na manusia sehebat nyan. Neuteubiet Imam Malik, watée neukalon wajah nyang cukup bersinar, sidroe peumuda nyang galak keu ileumèe Allah. Takjub Imam Malik. Neukheun Imam Malik, "Hai aneuk muda, meunyoe beutôi nyang kapeugah, kitab karangan lôn nyoe ka na lam ulée droeneuh, hana lé ileumèe bak lôn meutuwah, ka abéh. Nyoe dum umu gata nyang ka abéh ileumèe nyoe lam ulée, ka abéh ileumèe. Nyang pat cok neuh keu pangkai. Na padum neuh keu pingan emas, neujok keu pangkai Imam Syafi'i meutuwah, nyang mita ileumèe Allah lom. Hana lé ileumèe bak lôn meutuwah. Jak lom, geujak lom Imam Syafi'i." Bahkan dalam riwayat diceritakan, Imam Syafi'i pernah berguru kepada seorang wanita bak ureueng inong nyang meukueh yang bernama Sayyidatun Nafisah yang berdomisili di Mesir. Watée nyan leubeh kureueng 16 droe sufi wanita. Nyan riwayat-riwayat nyang lôn tuan teumé di dalam kitab. 16 droe sufi, di antaranya yaitu Rabi'ah Al-Adawiyah, termasuk sufi wanita. Nyang payah geutem kawin. Ka dok that ngon ileumèe Allah. Termasuk Sayyidatun Nafisah, yaitu gurunya Imam Syafi'i. Imam Syafi'i watée trok undangan untuk seumeubeuet di Mesir. Nyang watée trok keunan teutap neujak lé bak rumoh Sayyidatun Nafisah nyak tueng beureukat. Neuteubiet inan, barô neujak seumeubeuet. Neuwoe seumeubeuet, neutamong lom neujak cok beureukat, neulakée doa, barô neuwoe. Nyang ban hayeue Imam Syafi'i ureueng syedara meutuwah. Tapi, gobnyan carông Imam Syafi'i, ilmu nyang berlipat ganda neupasok, neusuntik oleh Allah, bak tajaga nyoe nyang hék that. Maka jih lôn peugah hana hék tamita ileumèe, hék that tajaga ileumèe nyang ka neubri lé Allah bak tajaga nyoe nyang hék. Ha, bisa-bisa salah tapergunakan. Takalon Imam Syafi'i suatu ketika bak neujaga ileumèe nyoe. Neuk jak bak ureueng sakét. Ya, bak ureueng sakét. Neubloe lah boh kurma. Boh kurma neubloe sikilo untuk jak bak ureueng sakét. Watée neubloe boh kurma, Neucok boh kurma nyan lé ureuëng tuha nyang meukat boh kurma, neupeuduek ateueh timbangan, ateueh céng. Watée neupeuduek ateueh céng ka paih sikilo, neucok neupasoe dalam plastik. Watée neupasoe dalam plastik, rhot u luwa sineuk. Ata lam babah céng bunoe, dari lam babah timbangan, rhot u luwa sineuk. Watée rhot u luwa, neukalon lé Imam Syafi'i. Tanya ka lôn nyoe, artinya ata nyang lôn bloe. Neucok lé Imam Syafi'i, neupajoh. Imam Syafi'i dan neupajoh keudeh nyoe. Bismillahirrahmanirrahim, neupajoh. Di ureuëng meukat boh kurma, karena bunoe rhot u luwa sineuk, geucok laén meugantoe geuboh keunoe. Artinya apa? Ata nyang rhot u luwa bunoe ka han sép, han sép sineuk. Hana geuteupeue nyang ka geupajoh Imam Syafi'i, geucok geutamah laén di bunoe. Ka jeuet, nampak péng, Pak? Ka jeuet. Geujak Imam Syafi'i. Watée kira-kira ka troh dua bak tiang geujak Imam Syafi'i, watée geuulang ayat Allah, geuingat ayat-ayat Allah ka hana deuh lé. Hana deuh lé, ka malée rabon. Geupeugabur lé Allah. Iya, Imam Syafi'i. Ya Allah, bukankah dari lôn teubiet dari rumoh bunoe, ya Allah, lôn jaga pandangan, lôn jaga daripada lidah, pendengaran, hati, ya Allah, daripada nyang droeneuh peuhareuem, ya Allah, kok göt lôn jaga. Nyoe peue gara-gara, ya Allah, ayat droeneuh hana deuh lé lam ulée lôn? Ya Imam Syafi'i, neupeuthèe lé Allah bahwa ada kaitan dengan aneuk kurma nyang neupajoh sineuk bunoe. Ingat keuh, mumasalah. Mumasalah sineuk nyan. Padahai sineuk nyan kan ka rhoh lam céng, céng nyan ka rhoh atra sikilo nyang lôn bloe ilôn. Tapi neugisa Imam Syafi'i. Trok bak ureuëng meukat nyan, "Assalamualaikum, Bapak." "Waalaikumsalam, Pak." "Na ingat, bukan turi lôn, Pak." "Lôn turi, Teungku, Teungku nyang bloe kurma bunoe sikilo, kan?" "Nyoe, Pak. Kan lôn na lôn pajoh kurma bunoe sineuk, Pak. Nyang rhot dari babah céng. Oh, ata lam céng nyan rhot sineuk kan lôn gantoe laén. Nyang keu gara-gara neugantoe droe neumeumasalah keu lôn." "Meupeue masalah?" "Keu bèk neuteupeue droe tadi, lôn tanyong, Pak. Sineuk nyang lôn pajoh nyan ka neubri idin?" "Oh, nyan lakée idin. Jangankan sineuk, lhèe neuk teuk jih neupajoh, lôn bri idin." "Kon, sineuk nyoe nyang ka na idin?" "Alhamdulillah, lôn bri idin donya akhirat nyoe." "Alhamdulillah," kheun Imam Syafi'i. Neubalek keu keudeh watée neuingat ayat Allah, ka deuh lom, bunoe 30 juz ayat Allah ka deuh lom. Coba neubayangkan. Sineuk aneuk kurma atra 20 taun, bukan sengaja, hana sengaja nyan, lôn geupajoh. Karena beranggap bahwa ini adalah bagian daripada nyang ka lheueh geubloe. Padahal nyoe hana lôn, karena ka lheueh gantoe laén. Tapi bisa geutôb Al-Quran 30 juz di Allah lam ulée Imam Syafi'i. Coba bayangkan, sineuk aneuk kurma. 30 juz geutôb lé Allah. Geutanyoe uroe nyoe ka lheueh taun péng-péng janda, péng-péng yatim, péng PKH, gob ka lheueh taun. Watée ka kheun Fatihah mantong geutôb. Itu nyoe, gampông dia ka dipajoh dah dragon, watée kheun kulhu mantong geutôb, roh itu belum. Ibarat rumah tinggal nunggu lom dragon. Hana kira-kira jeuet, lagée jeuet geutanyoe. Jeuet Imam Syafi'i geutupat asal. Kul dari mana? Pakon beukul geuh, peue kalimat geutupat lalu. Geutanyoe nyoe pun ada, lé tabaca tadi. Lé tabaca dua tadi, lé tabaca dua, dah tak lôn baca tu. Nyoe hana kira jeuet. Nyoe lôn beri contoh. Sunat baca surat An-Nas ketika keuneuk sembahyang. Watée keuneuk sembahyang, sunat baca surat Qul A'udzu Birabbin Nas supaya Allah geujaga sembahyang geutanyoe, bék sampai lhok syaitan rhot goda. Baca surat An-Nas. Bukan dia wayang. Indro kuteungku na kubaca, kan tiga, lhèe goe lôn baca. Surat Qul A'udzu Birabbin Nas nyan lhèe goe lôn kubaca, tapi kan seumayang dia tetap ingat buku lain. Maksud jih, lagèe-lagèe dah, hana jaga oleh Allah, dia baca, kan hana jaga, salah baca. Salah tabaca. Bagi geutanyoe hana geukira jeuet baca lom. Pakon, ini keunoe ni. Bismillahirrahmanirrahim. Qul a'udzu birabbin nas, malikin nas, ilahin nas, min syarril waswasil khannas, alladzi yuwaswisu fi sudurin nas, minal jinnati wan nas. Nyan manyak jih nyan, ya. Hanya jadi jih, jih baca nyan. Neusi baca huma trek dulu. Nyoe, dari itu, itu. Oh, dari itu, ya, dari itu. Qul a'udzu birabbin nas, malikin nas, ilahin nas, min syarril waswasil khannas, alladzi yuwaswisu fi sudurin nas, minal jinnati wan nas. Ci baca dari minal jinnati wan nas, kata dari itu. Tujuh. Cit nyoe jaroe nyoe jeuet. Hana peue teuh, beukreueh lidah-lidah jitem. Han tem jeuet, nyang keuneuk tanyoe han jeuet. Iblih calon. Dalam riwayat, yôh golom geukutok lé Allah, nyang jeuet keu imum para malaikat. Azazil, 300 thon leubeh ibeuet bak Allah Taala. Carông. Maka jih ubé carông tabaca ayat, nyoe teutap carông Iblih baca. Dari ceulah-ceulah nyan itamong Iblih, iba lé. Maka jih nyan lagèe Fatihah, 84 ingat Fatihah. Hana teutoe-toe bak piôh, iba pikeran, iba. Nyang keu ureueng golom na keutetapan dalam baca ayat-ayat Allah. Golom taturi ayat, golom tateu'oh baca. Nyoe ureueng siang tuha nyang berbahagia. Fungsi daripada ilmu pengetahuan agama. Kon mudah-mudah ureueng silom. Watèe hék bak tamita, meuhék cit bak tajaga. Apabila memang jeuet takalon nyang hareuem, ka geupeuhareuem lé Allah. Inna sama'a wal basara wal fuada kullu ulaika kana anhu mas'ula. Setiap pendengaran, penglihatan dan hati gata kelak akan dilakèe pertanggungjawaban di hadapan Allah Subhanahu wa Taala. Mandum lakèe tanggung jaweueb. Jadi kon mudah-mudah. Oi donya, efek daripada hana tajaga pandangan, adak geupeuhareuem lé Allah. Untuk peue geupeuhareuem? Takalon aurat ureueng inong gob lewat HP, walaupun kon secara langsung geude, ka geukira nyan adalah gamba melalui pantulan HP, tapi itu juga termasuk maksiat. Maksiat mata. Nyoe mata nyoe singoh lagèe tanggung jaweueb di akhirat. Di donya nyoe ka, meunyoe peureulèe mata nyoe bèk rabon sampai tuha, sampai tuha bèk rabon. Babah nyoe bèk tilo tapeugah haba watèe umu ka lanjut. Peundengaran bèk le watèe lanjut. Na jarak, na. Watèe muda, watèe trang mata, trang linyueng, ulôn lagak haba, ci jaga daripada peukara nyang geupeuhareuem lé Allah, sampai tuha dijaga lé Allah. Alat-alat panca indera geutanyoe, termasuk mata, pendengaran, hati dan lain sebagainya. Pakon geutanyoe uroe nyoe, gohlom trok 35 pih, 25, ka brat hati, ka keunong asam urat. Keunong asam urat. Yakin nyang meusadar juga nyan pernah le meulangkah daripada teumpat nyang geupeuhareuem lé Allah, awai geutarek balek. Ada kalanya langkah gaki nyoe sampai ke teumpat ilmu pengetahuan agama Allah, nyoe pasti Allah han geucabut bagah that. Dijaga lé Allah. Watèe muda tajaga anggota, watèe tuha Allah yang menjaganya. Pakon? Karena hana pernah taba bak teumpat maksiat. Nyoe peureulèe taingat kembali ureueng siang tuha nyang berbahagia. Geutanyoe nyang hana tem lé mita ileumèe Allah ni, hana lé, hana lé, ukeue nyoe hana lé. Nyang tinggai di nyoe, aneuk-aneuk geutanyoe teuboh keudroe uroe nyoe. Ureueng galak ipeubuet, geutanyoe hana lé keukuatan, hana lé kuasa. Teuneuk cegah, teuneuk sam, hana lé. Geutanyoe ka jiôh daripada ilmu pengetahuan agama. Makanya dalam Islam, neugaréh nyoe. Apabila ureueng hana tem jak bak beuet, bak ureueng nyan han akan ada kebaikan walau sampai maté sekalipun. Nyan cam. Hana tem jak bak beuet sigoe. Ateueh na pengajian hana tem hadir nyan. Hana galak. Nyang bak ureueng nyan, nyan jipeuduek-duek keu ureueng tuha gampông. Nyoe keu peurangkat gampông. Nyoe hana tem hadir bak teumpat beuet, hana jipeuduek. Pakon? Hana kebaikan. Meunyoe bak droe ka hana kebaikan, bagaimana halnya ingin mengajak orang lain kepada kebaikan? Cit hana meulawée keu pih hana nyan untuk pakat ureueng bak kebaikan, karena bak droe hana kebaikan. Kok bisa diklaim? Ya, karena daripada ilmu pengetahuan agama hana tem tutoe, berarti hana kebaikan. Nyan ôn nan. Dia meutuah nyang berbahagia. Nyan ilmu pengetahuan agama ureueng nyoe hana tem, maté na pengumuman. Pengumuman. Malam nyoe tanyoe na beuet. Bui nasa, bubak balée beuet. Inoe na beuet ni. Ilôn na nyang turi lôn, ka ilôn meunyoe nyoe ngon hék lôn peugah ban. Hék. Lôn tanyong geujaweueb. Sabab ilôn laén that brôk, udeueng nyoe jah, yuk meunang kutreun jah. Nyoe, neukalon bak nyan, nyoe bak YouTube nyang di daerah Pidie nyan. Hék, ka teumayang geuduek keudroe ureueng maté nyan. Geutanyoe nyoe ka meujukat, leumbot-leumbot mana peugah haba. Nyang kata ujak keunan, makanya dia lôn tanyong jaweueb. Inoe na pengajian. Nyang keumeri yo, peugah-peugah tu. Hai, beuet na, ada barang kapal kampung na, na ureueng jak, nyang macam nyoe. Nijak, nijak, mana teuka pengumuman sampai ke nyoe, nyoe pengumuman beuet, biasa tanda dia. Pengumuman, nyambut, nyambut, nyambut. Itu pun bak gaya apa, itu pun nyambut. Tapi meunyoe agak meukarat bacut, pengumuman, nyan bantuan. Nyan ada bantuan. Nyan kita bantuan. Cok kilo belum tak? that ya kupeugah haba lagèe nyoe. Ini sama-sama. Gua peugah haba di panggung nyang sidroe. Intat kita main lah kena ya punya sidroe. Yang kau pelik, yang buka dah. Inong meunyoe lôn tu, lôn tanyong hana jaweueb buta. Keunong, keunong, keunong. Nyang ya beuet ureueng inoe tu. Nyang ka raya tu. Na di péng bantuan inoe. Meusti dikidi dia peugah hana, hana patéh sabab hi-hi bantuan lôn nyoe. Kok leumak nyoe, leumak dah péng bantuan nyoe deh. Leumak. Bang, siat, siat, tenang, siat, sabar. Leumak péng bantuan pulang keunong beumanok Australia ngon Indomie kaldu ayam. Pungo. Bangsa-bangsa pungo dok ngon bantuan, lagèe bangsa deuk. Nyoe di mana dakwah tapi kupeugah tanyoe bèk hi that lagèe bangsa deuk di Aceh. Nyan dum teulat bantuan kali ni teunak keu si lom. Peugah nyoe, hana paih lagèe keu si nyoe, peugah teulat itu. Teulat masalah. Nyoe hana geubri maté keu si. Nyoe péng-péng bantuan nyang ka nicok-nicok, yue nyoe uet, yue meuleumak, dan malam yue meulumpo, yue meuindah-indah, ya. Singoh bèk pikir hana lakèe pulang péng gob, teutap lakèe. Nyimpan lam Bapak Camat. Ha? Bapak Camat di nama Melayu tu kita klarifikasi nanti waktu ada acara. Jadi acara bèk sampai bu tanpa na. Jadi pun yang galak buka, buka je deh. Jangan jauh. Nyang bantuan kali salurkan, ureueng nyang uet yue meuleumak, meubudaya pruet-pruet yue. Pruet-pruet lom, seumayang bèk, yue hana saputan yue. Tiba masanya singoh akan trok gob tunggè péng keumali. Hana peudeh, neutak tanda meunyoe bèk teukabu haba lôn. Meunyoe teungku gawat that gob hana jicok péng bantuan, kon hana jicok. Nyang ka lheueh neuuet nyan neutulông pikirkan kembali, ada apa? Gob hana pungo jak jok péng cuma-cuma kon syahra mai keu nyoe Aceh. Nyang péng pane nyan? Oh, kita katakanlah itu kan péng dari pemerintah Indonesia. Indonesia tu itu punya raja utang, oh, péng. Beuteubiet mata bangsa lôn nyoe. Ijok péng bantuan lôn ka habéh hoyong, ka habéh mumang bangsa lôn nyoe. Watèe ibi buet pengumuman teungoh malam, nyoe kepada masyarakat kamoe, singoh beungoh neujak bak bank BPD atau bak kantor pos neujak cok péng, poh 8. Suboh ka peunoh ureueng nyan. Idroe watèe bu nyan dewa dakwah jeulaih suboh tu. Neupiké lôn pulang ureueng muphom. Neupeugah bak walek, walek, dah, dah, dah. Ureueng ramé dah. Dan ureueng ka keuneuk bungkôh-bungkôh nyang geudua, bungkôh droe, bungkôh nyoe. Ni, iya, awak jago. Ibu lagi bantuan nunggu bungkôh lepan dia. Maka dia awak jago ni. Dah muncul gom dia. Banyak cok dah gom. Nyang keudung iya, nyang peuen. Cok yu, cok yu, cok yu, cok yu. Tiba saatnya, neukalon beuh, dalam Al-Quran surat neutuléh. Nanti niatkan niat peubeutôi bak gurèe. Bak abi geutanyoe, dia peubeutôi. Nyoe dia lôn peugah. Geutanyoe le lalè bangsa lôn. Dari jameun kon sigohlom meugah peujuangan GAM jameun. Sigohlom beureutoh AM jameun thôn 99. Nyan sigohlom nyan tu. Asai peuleumah péng ka laju. Nyan ureueng nyoe ka lom. Dia dah pikir meunoe. Sabab bak duek-duek, bak duek-duek apa dia dah ni keu lewat je. Hai, biar dia kali nyoe. Boleh, ngon kafé boleh. Bukan kafé boleh. Cuma gara-gara ampeuen nyan. Ipike ka gèt tapi gohlom gèt nyoe dua. Dalam Al-Quran ayat 120 Al-Baqarah, 120 neukalon. Ya, tadi sempat dibacakan oleh Bapak Camat kita. Nyoe lôn kupas ayatnya. Allah menyatakan, "Walan tarda anka," uku dah masalah, tak dakwah nyoe. Masalah. Ha. Kalau dia dah masalah, bui dia dah menagak, dah dengar ni. Kau menang ni, menang ni, anak buka, yang kata nampak. Allah neupeugah dalam Al-Quran, surat Al-Baqarah, 120. "Walan tarda ankal yahudu walan nasara hatta tattabi'a millatahum." Pernah dibacakan oleh Yang Mulia Bapak Camat kita pada malam ini. Pernah dibacakan. Tapi lôn tuan suarakan pada malam ini, geutanyoe gurèe-gurèe dayah. Nyoe tajam maju lôn peugah, punyueng meulagak biu. Hana meuteumé peugah di, oh, tak tahu, biu. Beutajam lôn peugah. Neupeugah lé Allah dalam Al-Quran, "Walan tarda," nya, han seunang até kafé Yahudi kepada geutanyoe orang Islam. Hatta tattabi'a, tabi'a itu adalah tunduk kepada apa yang mereka sembah. Han lom seunang sigohlom geutanyoe ka ikot peue nyang jiteumah ureueng sidroe. Nyan kalimat nyan kon ot nan. Tapi geutanyoe ayat nyan cuma ot nan kon. Nyan na seulambong mantong koma nyan, koma. Nah, meujilat, dua habéh kita baca ayat, kita lihat apa tantangan kepada dunia ureueng Islam ketika hari ini kita menjalankan program-program Yahudi. Ingat,